Where's small lolo? Look, Harvey, look. Ay. Kapogi naman. Opo. We're going na, Harvey. Let's go. Let's go. Wala tayo na iman. Ayun, ayun. We're going. Kapogi lang. Kapogi. Ito nga. Kapogi. Look here. Your second leaf. Sakit lips. Halika na. Halika na, we're going. O, masok Eh, ka kapogi dyan. lang. Tara na. Halika na, wala tayo na iman. We're going. There's more lolo. Oh, magbabay ka na. Babay ka na kay Lolo. Babay ka na dun. Bye. Baba lolo. There's big bird. Wow! Ayun, dumaan. Okay. I big bird. Big Bird. Ayun pa rin. Video natin. Wow! Small bird. Asa naman ang small bird? Ayun. Yung liit nga. Saan? Ayun, nahihirapang lumipad. Very good talaga si Harvey. Napakalino ng mata. Napakaliit na. Nakakita. Opo. Ma, magta-tricycle daw siya. That's not. Magta-tricycle daw siya. That's small hole. Mahal. Hindi na natin ang biho niya.